か？すごい強い。まだまだいますよ。じゃあ次で決まるのでしょうか。じゃあ3回いきますよ。最初はグー。めっちゃどれも美味しいです。Barely 7 weeks, but the world's longest tease. You said you've never felt this way before. My days are black and white, and when I'm alone at night, all I want is your name. じゃあこれから受付します。ステッカーいただきました。これ参加者さん。あ、そうですね。ハローハロー。もう今じゃあ入ります。入ります。そうです。こんにちは、よろしくお願いします。貼りながら挨拶するっていう。そうだ。もう貼っちゃった。くしゃくしゃにするぐらい貼れた。いいんじゃない？これだからね、テーブルスライドして、こっちに来てさ、対面でご飯が食べれる。レジングがすごい。この病院が可愛いよね。この売ってる上の乗ってるトランクもサブ風に塗装してる。Slowly watch as the sun rises, I fall asleep instead. This is how it ought to be. Every day should be like a hovering cloud. When it's only you and me, no one else can bother us, step on our feet. Oh no, step on our feet. お久しぶりです。久しぶりです。First day of spring, and I just wanna sing to everything that's moving, every single little thing. To them birds flying free, fish in the sea, flowers and trees, I wanna sing. みんなね、そうなんだね。そう、今止めてるからね。これでいい。これ飾ってあるんで。そう、カバーなんだね。To the kids playing, going loop-de-loop.The rainbow-colored bouncy balls and their eyes そう練習した方がいい。そうね、練習できてないんだ。全然
got my shoes in my hand. 今回結構困り顔版 I got 20 ducklings in a や little marching. ばこういうの何個持って買っちゃうんだよね。あんまり言わないでくれ、またうちの嫁に怒られる。ほら証拠動画起こしてるここだけこれは知ってるから。へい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 らっしゃい。耳にどこで買ってくるのアマゾン。なんでもアマゾンよ。今はアマゾンが何でも届けてくれんのよ。 The sea goes これは on 何ですか and any other living thing or creature I can think of. I wanna sing. 最悪な会場I wanna sing. 最悪な会場でもさ、金取るとさ、ちゃんとしないと怒られる。それ前も言ってたねクレープ入れてくれるだからお金取りたくない。お金取んなければみんな文句は言わない。だからみんなの笑顔が僕のね。今素敵なこと言っちゃったあるんだねそう。これねセットについてたよ。そうやばいやばい。こんなんなかったマジあれついてなかったよこんなんないこれはもう焼けたやつそうそれちょっとねちょっと薄くなっちゃったねあれが身が少ない。薄め皮薄めそうね飲んだら死ぬよ飲んだら死ぬよ Should I close my eyes and never again? 当然飲まないわけあいいじゃんいいじゃんおしゃれだよおしゃれおしゃれにとってね。うちの甥っ子がたい焼きが食べたいらしい絶対これまあいいけど。ペコはねはいこれキウイ酒ねスティッキーのキウイ酒ブランデーブランデーベースでつけたやつね。キウイとレモン入ってて。いただきますこれあれまで混ぜて自分でもまだ飲んでない。あ美味しい美味しい everything is going just great. Think about you. 大丈夫大丈夫。 It's almost like I can't stop. あペコはね一気の大役はまだなのかってすごいよなんとか終わらせて More than I would like to. 一気特定の動画お手製たい焼きたい焼き。めっちゃ美味しい美味しい私が100ふわ一気マジで100ふわいや俺ねこの粉はね飲んでる。これははい説明してくださいハムとチーズとマヨネーズが入ってます。これは酒飲みにはたまらないやつですねペコもほら見ても君酒飲みじゃないいただきます I don't know where she came from. Kinda turned me upside down. I just don't know what to do. 昼からビール最高 I wanna spend the night at hers and bring in one of my t-shirts so it smells like her perfume. Now I really get what the love songs are talking about. And I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. こちらで Have you ever been in はいこ love? れねやっぱり Have 山 you 梨 ever lost your で head? 車中泊登山部だ Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. できないんですよ。 That's how you know you've め been っちゃ in 偉いじゃ love. ん偉い先生全然偉くない。めんどくさいからやらされた。 I love the way she laughs and the way she always dances when she thinks nobody's when she's gonna miss her so. I tell her, baby, please don't go. I think you should stay with me. And I really get what the love songs are talking about. Oh, and I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When
Your heart is beating fast and you're 夜 sweating. あそこで、焚き火やります。で焚き火をやるのが、焚き火会っていうイベントをやってる人がここにいます。主催者森友さんです。でいつもね、この焚き火会ってたまに小規模で始めてさ、ちょっとずつこう人が集まってきているイベントで、今回車中泊会議とコラボという形で夜焚き火会そのまんまっていうのをこう今日再現してくれるんですけど、そんな森友さん焚き火会から商品のご提供ということで何をくれるんですが、まさかすごい強い。まだまだいますよ。じゃあ次で決まるのでしょうか。じゃあ3回いきますよ。最初はグー、じゃんけんぽい。はい、最初はグー、じゃんけんぽい。いきますよ、2人ね、2人。最初はグー、じゃんけんぽい。はい、以上です。ありがとうございました。だからオーブンここに乗っけてこっちに火がいかないように最初から作られてる。昔のねちゃんとした設計なんだけど、これはその昔からあるやつ。そうこれもただもうだから販売はしてないので、リッキーゲットしたんだ。リッキーは新品でゲットして両方新品でゲットして、こっちも新品でゲットしてこっちも新品でゲットしてリッキーのこっちは私たちが買って譲った。そうなんですね。ちょっとみたいな。スリーコインセットで。あ、そうなんだ。紙コップないんだよ。みんな参考になるんだ。お裾分けしとか。片手いきますよ。最初はグー、じゃんけんほい。あーちゃん。あいこじゃないとダメだ。あいこじゃないとダメよ。あいこよ。あいこはいい。 1、2、3、4、4人。4人いきます。最初はグー、じゃんけんほい、チョキ。あ、飲みました。美味しかったです。めっちゃ美味しかったです。つぶつぶオレンジだよ。美味しかった。カレーは今日も大活躍じゃん。何？もらっちゃったいいですか？もらっちゃったよ。今度 DJ デブ。あれウェーブでやって。みかん。これ何？みかん酒。あ、すごいみかん。あのね、はい、もらいます。めっちゃ美味しい。めっちゃ美味しい。これの柚子とか梅とか何でもいいし。柑橘ってやつで千葉の九十九里のさ。そう。それを飲んだ後にこれを飲んでほしい。またこれは14代で有名なお酒あるじゃないですか。あ、14代。界隈で有名な。
やっぱりビデオだったらそういうことだよね。やめてこっち寄りっていう。これいただきました。いっぱいいただいてます。めっちゃどれも美味しいです。もしかいただきます。54年。あ、ごめん、私55年だった。早生まれ。早生まれ。あ、一緒や。3月。でも学年は一緒や。学年は一緒。同学年。そう。54年って私早生まれで55年だから同じ学年。タブちゃんも早生まれで55年。あ、一緒。あ、俺ら3人は。もうちょっと下がれば。さしてみてよ。すげえ燃えてる。すごいじゃん。夢のない話は。あるもので作ってる。 When I call up to say I'm in town, I get a notion we both walk the same ground. Been traveling all over, searching far and away for a sign to lead me straight. We walk together down the streets of our home. It's been forever, a long time that I've been gone. The feelings come easy as we're starting new.